ជម្រាបសួរហើយសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាលោកគ្រូឈ្មោះឆောင်កំឆានគឺជាគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជារូបវិទ្យាមកពីសាលារៀនចំនួនថ្មីវិទ្យាល័យប្រសិទ្ធវត្តថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីហើយក៏ជាវីដេអូចាប់ផ្ដើមមេរៀននៅក្នុងជំពូកទី2រលកដែលមេរៀនទី1គឺយើងនិយាយអំពីគោលការណ៍ដំរូតនៃរលកតើនៅក្នុងមេរៀនទី1នេះយើងនឹងនិយាយអំពីទ្រឹស្តីអ្វីខ្លះនិងមានរូបមន្តឬក៏សមីការអ្វីខ្លះលើកយក
ក្រោយពីរៀនផ្នែកនេះចប់បងប្អូនមានលទ្ធភាពសរសេរសមីការរលកត្រង់ប្រភពបានត្រឹមត្រូវនឹងច្បាស់លាស់ឲ្យនិយមន័យនិងសរសេររូបមន្តធៀបនីមួយៗនៃសមីការរលកបានត្រឹមត្រូវកត់សម្គាល់ធៀបនីមួយៗរបស់រលកនៅលើក្រាហ្វិករលកបានច្បាស់លាស់និងគណនាលំហាត់រលកត្រង់ប្រភពបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមខ្លឹមសារមេរៀនលោកគ្រូធ្វើការរំលឹក មេរៀននិងទ្រឹស្ដីខ្លះៗដែលបងប្អូនធ្លាប់បានរៀនពីថ្នាក់ទី11ហើយយើងនឹងយកវាមកប្រើម្ដងទៀតនៅក្នុងមេរៀននៃគោលការណ៍តម្រួតនៃរលកថ្នាក់ទី12នេះម្ដងទៀតដែលសំណួរទី1សួរថាតើល្បឿនមុំឬក៏ពលសាច់ចុងនៃរលកជាអ្វីមានរូបមន្តដូចម្ដេចចម្លើយល្បឿនមុំឬពលសាច់ចុងជារង្វាស់មុំដែលចល័តគេបានក្នុងមួយវិនាទីអញ្ចឹងល្បឿនមុំនេះគឺគេសំដៅទៅលើអង្គធាតុដែលធ្វើចលនាវងស្មាឬក៏រលក ការណាវិគីបានមុំដែលកាត់ជារាយ៉ងក្នុងមួយវិនាទីអញ្ចឹងមុំដែលគេបានក្នុងរយៈពេលមួយវិនាទីនោះគឺហៅថាល្បឿនមុំបានក្នុងរលកយើងហៅវាថាពលសាច់ចុងដែលពលសាច់ចុងគឺតាំងដែលអូមេហ្គាស្មើនឹង 2 ផាយនៅលើតេធំឬក៏យើងអាចទាញរកតេធំស្មើនឹង 2 ផាយលើអូមេហ្គាដែលតេធំដូចប្អូនបានដឹងហើយវាគឺជាខួបខួបគឺជារយៈពេលដែលអង្គធាតុធ្វើចលនាបានមួយជុំឬក៏មួយលំយោពេញសំណួរទី 2 តើប្រេកង់ជាអ្វីនឹងមានរូបមន្តដូចម្ដេចចម្លើយប្រេកង់គឺជាចំនួនជុំឬលំយោដែលចល័តធ្វើបានក្នុងមួយវិនាទីមានន័យថាប្រេកង់ក៏យើងសិក្សាទៅលើអង្គធាតុដែលធ្វើចលនាវងឬក៏រលកដែរយើងអាចប្រើវាបានទាំងនៅក្នុងចលនាវងនិងក្នុងរលកវាជាចំនួនជុំឬក៏លំយោដែលអង្គធាតុវាធ្វើបានក្នុងមួយវិនាទីឧទាហរណ៍ដូចជាកង្ហាររបស់យើងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចុចកង់តាក់ឲ្យវាវិល តើវាវិលបានប្រមាណជុំក្នុងមួយវិនាទីប៉ុន្តែមិនប្រកាសថាវាជាចំនួនកុតទេវាអាចជាចំនួនទូរស័ព្ទក៏អាចថាបានដែរចំពោះប្រេកង់សំខាន់តើវាវិលបានប្រមាណក្នុងមួយវិនាទីរូបមន្តប្រេកង់តាងដោយ F មកពីពាក្យថាប្រេខុនស៊ីស្មើនឹង1នៅលើតេធំមានន័យថាប្រេកង់វាគឺជាចម្រាស់នៃខួបឬក៏ S ស្មើនឹងអូមេហ្គានៅលើ 2 ផាយដោយសារតែតេធំដូចនៅក្នុងសំណួរទី1អញ្ចឹងវាស្មើនឹង 2 ផាយលើ អូមេហ្គា អញ្ចឹងយើងយកវាទៅចំនួននៅក្នុងរូបមន្តអេសស្មើមួយលើតេធំទៅយើងបាន F ស្មើនឹងអូមេហ្គាលើ 2 ផាយមានន័យថាបើសិនជាលំហាត់នោះប្រាប់ខួបយើងអាចគណនាតាមទំនាក់ទំនងទី1គឺ S ស្មើមួយលើតេធំប្រសិនបើនៅក្នុងលំហាត់ឧទាហរណ៍ផ្សេងៗគេប្រាប់ជាល្បឿនមុំវិញយើងអាចប្រើទំនាក់ទំនងទី2នៅខាងស្ដាំគឺ F ស្មើនឹងអូមេហ្គាលើ 2 ផាយចូលដល់សំណួរទី 3 ចូលបញ្ជាក់ខ្នាតនៃពលសាច់ចុងនិងប្រេកង់អញ្ចឹងសំណួរនោះគឺបញ្ជាក់ខ្នាតនៃពលសាច់ចុងនិងប្រេកង់ដូចដែលបានសួរនៅក្នុងសំណួរទី 1 និងសំណួរទី 2 អូមេហ្គាគឺល្បឿនមុំឬក៏ពលសាច់ចុងខ្នាតរបស់វាគឺ radian ក្នុងមួយវិនាទី F គឺជាប្រេកង់ខ្នាតវាគិតជា F ដែលខ្នាតវាចេញមកពីខ្នាតប្រព័ន្ធអន្តរជាតិមួយគឺជុំក្នុងមួយវិនាទីអញ្ចឹងយើងបំបែកជុំក្នុងមួយវិនាទីយើងដាក់ជាខ្នាតស្តង់ដាមួយគឺ F ឬក៏ Hz ដែលជុំក្នុងវិនាទីនេះគឺអាចសរសេរជាភាសាបច្ចេកទេសបានគឺ RPS ដែលមកពីពាក្យពេញថា round per second អាហ្នឹងគឺជាប្រេកង់ខួបគឺជារយៈពេលដែលអង្គធាតុធ្វើដំណើរបានមួយជុំអញ្ចឹងមានន័យថាខួបមានខ្នាតគិតជាវិនាទីដែលសារវាជារយៈពេលចំពោះសំណួររំលឹកមេរៀននៅក្នុងផ្នែកនេះគឺមានតែ 3 សំណួរនេះអញ្ចឹងយើងចូលដល់សំណួរបំផុសគំនិត ដោយដែលបានដឹងហើយថាមេរៀនយើងគឺនិយាយអំពីរលកអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញមានរលកទឹកបើសិនជាយើងយកដៃទៅប៉ះទឹកធ្វើឲ្យទឹកនោះរង្គើឬក៏យើងបតក់ទឹកដោយរូបពណ៌ខៀវដែលបានឃើញនេះយើងបតក់ទៅណក់ទឹកឬក៏យើងតម្លាក់អង្គធាតុអីមួយទៅលើផ្ទៃទឹកពេលនោះយើងឃើញវាមានផ្ទៃទឹកនោះវារង្គើឬក៏វារំជួយហើយវាបង្កើតទៅជារលកទឹកដែលយើងមើលពីលើទៅវារាងជារង្វង់រង្វង់មាន កំពូលនឹងមានបាតរលកដូចគ្នាដែរទៅនឹងទឹកសមុទ្រនៅពេលដែលយើងទៅសមុទ្រយើងសង្កេតឃើញមានខ្យល់បក់ហើយវាធ្វើឲ្យមានរលកអញ្ចឹងសំណួរសួរថាតើរលកទឹកឬក៏រលកផ្សេងៗទៀតក្រៅពីរលកទឹកកើតឡើងដោយសារអ្វីអញ្ចឹងបងប្អូនសាកសួរសម័យមើលដូចឧទាហរណ៍លោកគ្រូបាននិយាយមិញអញ្ចឹង
nơi bề đại dương giọt đại tập bạc tây tất thưa ấy tất viên rồng cơ rồi có viên chuối rồi có nơi bề đại cho bọt từ lớp tây tất thưa ấy molecule này tất nó viên rồng chuối vì thưa ấy cả miền là lợp chấm dương xạ sao chẳng ạ này thả tá là lợp tất rồi có là lợp ấy xem xấy cả lang lại sao vậy nơi bề đại dương này dưới công miền là lợp đại cứ là lợp sầu hai đấy bạn miền là lợp sầu để xa tay cả lá bao dương nó cứ viên rồng chuối chỉ muốn đăng đạt bao dương năng vi chân vi thưa ai molecule sol là các bài các luân dương nó cứ vi rồng chuối hay vi tập ba năng cả chia nè đập đây là các bài dương luôn dương dương từ mưa cho mặt tim môi tem đón đây là dương pico ca đầm rút này là lớp đây là luật luôn nó bằng hai chấm lõi nó không sử dụng phong mấy nhưng không cho mặt ni tem đón đây môi chị môi dương này dương pi propop này là lớp ta là lớp cả lan để sao vậy chấm lõi là lớp cả lan pi rồng chuối phía ớt đại miền là tất chó sai rồi sơ chị đàm mình thấy là lớp trời cao mà chất thang là bệnh đá là lớp mình bàn đặc nôm ổng thiết rưu phía ẩn nụ tì tại vì bàn đặc nôm thang mà bốt bị gần lại mũi tới gần lại mũi tiệt nhưng chẳng để bàn riêng rộm chẳng thì dễ ảnh lấy cứ là lớp cả lăng để xa rộng chuối này molecule phía ẩn rồi bỏ ổng thiết ở vầy mũi đồ chỉ tất chó xa rồi sơ chỉ đạo đại tất chó xa rồi có sơ nâng vi chiêm mà chất thang đầm ná rồi bỏ lớp nhưng chẳng là lớp trời cao mà chất thang đầm ná bà sân chia dương nước non soi nhạc cá rồi còn nước non lồng hó bà bay bình chun là lọt sâu pi cái lại mới tới cái lại mới cứ dương mình ai bình chun nước non lồng hó nước bàn tam đoàn thế đôi chân này ai vào cá cái phơi cá tẹt tơn khnía nước non lồng hó cứ cái prà bị sụt tẹt tơn khnía cái hạt thạch cá để mình từ này từ nơi khnía để sao dương mình ai bình chun xem lấy to tam giờ soi nhạc cá mang thế để sao việc miễn molecule shell giống môn châu từ đó làm sao và to tiết lực ru miền cà phê sao mỗi tam giờ simulation bài digital như giờ ông pi lợp ta lợp cái sắc xa vậy khác giờ sắc xa lại cái nào vậy khác rồi bỏ lợp chẳng tam đán nâng mưa đại giờ sẽ tự đắc là cà phê vô bỏ lợp tam giờ simulation từng ở kia chẳng cho một đo cả bằng hàng simulation đối để bọn bạn khơi như là video này chết đánh lực ru miền xài mỗi đại xài nâng cả lang pi molecule tôi bạn ta molecule dương nó không thông mà chia tay mà đó cứ vì mình thông đọc và năng thế anh ấy kỹ thuật lá nằm bầy dương sử dụng mới nằm sử dụng hai miền vật thổ mới xâm rập chập nơi khẳng đám ấy chia bật phúc hay năng vật thổ mới thiết chập nơi khẳng trồng chắc những ảnh đạt oscillation mình đã thật vừa ở video bán vì bà ca chia rồi lột nập bê đài miền bằng lạc tí thì molecule rưu có đạm mẹ nhuốn cứ dương thua đồng nhỏ để luôn dưỡng chắc nập bê đài dương thua vì nhó với cả miền lột hay đổi đài lên dùng mình ấy lực rút bán phá lại bồn bồn chân chúng dương đã reference line cứ set trong nội lầm nâng bảo vía cứ cua lỗ hay là cứ đã no end cứ ở vị platy từ lâu tới mà ở vị miền ổ sạ thế hay dương đã ruler anh nó cứ bật toát xem bò cầm pua rồi lơ về platy bàn anh chàng tới ta cầm pua rồi lơ ở vị platy bàn rồi còn cầm pua rồi bảo phiền ở vị platy thiệp nâng ạ cho nó dương hai thả vậy chúng lực rút chập ra mà vì oscillate cứ ở vị yếu hay dùng đặt slow motion, cứ ví dụ dứt dứt đầm bay dùng slow sang kẹp. Đại là không nói cái đặt tha amplitude cứ sound cho chất sập ram sang thì mệt. Cái đặt frequency cứ mua cho hai sập ẹt. Ta amplitude chiều vậy. Phải có dùng bàn đằng hơi để xài dùng thọ biến pin hạt thì đập muối. Amplitude của bọn bạn xa xa rồi mà hơi đây. Phần tay dùng năng sập xa làm bật thay em tiết. Nơi không mê riêng thì đập pin mà đồ. Chẳng. Nơi pin đại dùng ở việc phát tí dùng khơi tha phía là ớt này là lớp, đây là trang bật phúc để mình bỏ bài tòn ý cứ vì ớt phát tí tới khẳng sát đám tí bằng phát tí bằng viết cứ tam ạ chỗ mình là viết phát tí nữa tam ạ chỗ còn là viết phát tí thiệp nâng ạ chỗ lang chỗ tạp mọc anh ấn cứ chia bằng phát tí bằng phía là ớt đài phía là ớt dương mình chán chẳng thằng ngày nâng dương nâng sắc xa hàm phí bằng phát tí bằng phía là ớt nơi trang bật phúc sân cho tựa đo video bằng to tiết tiệm dương sắc xa bằng phát tí phía là ớt đài nơi chẳng ngày bị bật phúc đại sản nằm ở tha trong nội dung vấn cứ chia bập bùng chẳng được bây là vì plati được lưu cho vì chốt hay dựng đạn tham đại giả pel hay virus chẳng được bây lại cho vì plati nhưng khi tha giả pel chấp đam đào từ một hơi bầm plati rồi bỏ pel ớt này nó tròn bập bùng qua bị tòn đi có viết plati cho lang hơi đầm lại viết đâu chỉ nịch nếu bây là viết plati đó lớn nhưng cho thầm đi chúng nơi cận nặng, dạ p bay vị nhiệt tý chạy mà phay phém, cứ viết plati bàn, phần màng sang thì mát thêm năng ạ cho dạng tự, ở lại dương vọt viết, dương đã, toàn đi xấu, reference line viết nữa,
chăng việc plát tì ban mùi plát này cứ mùi plát thông cứ mùi centimet chăng mùi plát tối này vì mình đo mùi centimet thế vì ai thầm sâu cho chất sấp bằng bảy centimet chứ vì các bạn sơn cho bảy sấp centimet thấy nó bây giờ dương ở việc plát tì và to thiệt chăng mà đo khổ này mình nâng khổ ạ reference line này vĩnh dương dương sẽ vào việc đồng tiền dương vào việc thiệp nâng ạ reference line này mà dương ai rõ bị khổ mà lớn với các bạn đây chăng của bạn vía cứ thiệp nâng ạ reference line nó cứ vía và hai sâu cho chất sắp bầm bấy rồi có chất sắp bầm mùi xong thì mai đây từ đại lần mình đi tha bầm lạc ti rồi bọc phía là tam ạ cho nâng cứ vía bắt đầu đầm lại trên nick ạ sai nâng dạ bê đại bầm lạc ti rồi bọc phía là thiệp nâng ạ cho đại ạ sai nâng bê nâng kia hai tha ạ lòng cà sông chẳng thì tiết dương tập lọc từ mưa slide bởi vì mình ta ạ lòng cà sông tăng đào sâu ấy miền rụp mùa nó bấy đầm bấy kẹn nhớ ạ lòng cà sông đối cạn này ní dương miền bật toạt vua cho bật sân chỉ ạ bật toạt vua bật sân chỉ nước nông lùm hạt vinh dương ạ miền bật toạt vua ta dương pra rụp mùa nó bấy đầm bấy kẹn nhớ rớt ạ lòng cà sông rước có bầm lạc tì phía là trăng bật phục bật toa bì ní dây đo lòng cà sông cứ dương ní dây đo mùi tiết cứ amplitude này là lớp amplitude này là lớp cứ chia bầm lạc tì này là lớp rước có cầm pua là lớp ta là lớp lang đo cầm pua nè rước có phía đất nâng vi lang man đo cầm pua nè pua hầm phốt anh nâng cứ chia bầm lạc tì rước có chia amplitude dự ai tha vi chia bầm lạc tì tệ bả má của bạn đấy ta thiệp nâng ạ cho đợt đấy mình đi tha amplitude vì mình tình nhận tình chia mùi nâng elongation cứ vi sma tình nâng elongation ạ tệ bả má anh cứ chia thiệp này là lớp dân dân mơ chẳng nói nát là vì làm ăn có bộ phần anh nó cứ chi amplitude hay là lưu sạc cho ok chắc dân son mặt hà có bộ phần năng chắc vì mình chạy lẹ bê tế thì xa dân cho toàn biến chắc dân son mặt hà có bộ phần năng ạ thiệp năng lấy lực vụ độ ạ và toàn đi tránh có bộ phần năng thiệp năng ạ trổ cực bị sâu hơn tới đó chẳng nói nó phải chỉ chất riêng và chất sắp rám sâu cho chất sắp rám centimet chi amplitude và cứ chia cầm bộ phần lao bỏ lỡ bộ phần phần hay và đây là lông cơ sống việc can đầm lại đỏ tệ bạc mà chậm lại nặng và tay lông cơ sống miền đầm lại prai plus tam bị dạng pì đầm lại amplitude cứ ở đâu tam bị dạng pì đấy bây giờ đã bị sơn cho chất spam centimet đầm lại này amplitude cứ nơi thế sơn cho chất spam centimet đang chỉnh lịch đây là sao pre con thế mua chất spam ẹt cho bớt sân thì dương thưa bầm lại bầm rùa pre con miền ấy cả là dương đang hay tha pre con cứ chia chậm nuôi làm dúa không mà bị điện tì bớt sân chỉ pre con can được thống rồi lỡ nó dúa can tài lượn miền tha không một vị trí viên đường thứ ban tràn lủng vô rồi có tràn chùm ở đây dương xa và cao từng ở khả nế lực của cao đó bị ẹp cho dương chuột về mùi mùi mỡ rồi có dương ảnh ô vị bản mà dương đặt bị cột tới sợ rồi dương mỡ chẳng dương đọ ruler trên sân dương mơ video này mà đó nó bị đài và cao bệ cắn dương khi thao video hạ độ trì nhật chương muốn nhọc chương môn chẳng cần áp con cả này thống nhưng khi là lớn nó nhật chương môn hơi dù lươn chương môn anh nó cứ chỉ bệ con đôi chỉ bệ con xâm lấy đấy cần áp con xâm lấy cần để thống nhưng lưu xâm lấy nó cần để sử dụng ở đây lực rưu đặt đó bày ẹp dường là bị dỗ chẳng khi thao bị dỗ lăng chương môn hỏi dư khơi là lợn nó hiện tôi tú nhật nhật chương môn chẳng bệ con về mẹ tập bộ lờ bộ vải này là lợn nó hay năng lợn bươn lầm vô này là lợn nè hai dương là sắc xà với nó không bị tàu bằng toa tiệt bẹp con chỉ mùi nó là bướn prey con ấy chỉ đàm chứng cho pu ca bằng hàng là lợn là simulation là bảo lục cứu cứ miền tại phần năng ấy chứng dương tập lập tới sắc xà sau mấy ca là lợn là slide merit là bảo lục cứu từng ở khnề vinh dương tập lập một sắc xà merit là slide là bảo dương vinh đã cho đo chấm nhận mua trạch pí dương này dương pí sau mấy ca là lợn sinusoid trăng bập bùng đôi đây là group ban rầm lắc nơi khnông simulation mạnh mạnh chấn thì giờ pi elongation nơi khnông simulation dương miền bản toàn quá rồi elongation thiệp nâng reference line cứ rư có thiệp nâng ạ lùm nắng reference line những ai vậy thay chỉ ạ lùm nắng rư có ạ sồn bầm lạc tí thiệp nâng ạ chó cứ nơi pi đẹp hiện ở nơi trong reference line cứ bầm lạc tí hiện ở nó cứ smart sồn chấn nơi khnông median dương những miền đồ bổn môn sầm hẹp kẻ này nè rock elongation rồi có bầm lạc tí để bảo phía là đẹp lạc tí tam ạ chớ nó trăng bảo phục đài đầm bay kẻ nè rock bầm lạc tí phía là ớt này là lợt tam tư chớ cái prao xong bây ca là lợt xin nơi xít tăng đời y kết xma nâng y kết ấm xin omega tế bột phì rồi có
y ស្មើ នឹង a sin omega t + phi ដែល a ហ្នឹងគឺ ស្មើ នឹង ym តើ a ហ្នឹងជា អ្វី ym ហ្នឹងជា អ្វី លោកគ្រូ ធ្លាប់ បាន លើក វា នៅ ក្នុង simulation រួច មក ហើយ អញ្ចឹង លោកគ្រូ នឹង បញ្ជាក់ បន្ថែម ទៀត នៅ ក្នុង នេះ តើ a តាំង ឲ្យ អ្វី ym តាំង ឲ្យ អ្វី ដែល y គឺជា elongation ឬក៏ បម្លាស់ ទី របស់ ភាគ អត្ថ នៅ ត្រង់ ប្រភព នឹង ឯង ដែល បម្លាស់ ទី មាន ខ្នាត គិត ជា ម៉ែត a គឺជា amplitude អញ្ចឹង លោកគ្រូ បាន និយាយ វា រួច ហើយ នៅ ក្នុង simulation ដែល amplitude គឺ ជា កម្ពស់ នៃ រលក ឬ ក៏ បម្លាស់ ទី អតិ បរមា អញ្ចឹង ហើយ បាន ជា យើង សរសេរ ថា a តូច ស្មើ នឹង e^m omega គឺ pulsation មាន ខ្នាត គិត ជា radian ក្នុង 1 នាទី the light phi គឺ ជា ផាស ដើម ឬ ក៏ មុំ ដើម នៃ រលក ហើយ omega t + phi គឺ ជា កន្សោម ផាស ឬ ក៏ ជា មុំ ផាស ដែល អាស្រ័យ នឹង រយៈ ពេល t ដែល ខ្នាត វា ទាំង 2 គិត ជា radian ទាំង 2 អញ្ចឹង យើង ចូល ទៅ សិក្សា លម្អិត លម្អិត អំពី y a ហើយ នឹង phi តើ អា នឹង ជា ស្អី ខ្លះ ដែល ទី 1 យើង និយាយ អំពី elongation elongation y គឺ ជា បម្លាស់ ទី ភាគ អត្ថ នៃ រលក តាម teacher ដែល អាស្រ័យ នឹង ពេល មាន ន័យ ថា y ជា អនុក្រម នៃ រយៈ ពេល តម្លៃ របស់ វា ប្រែ ប្រួល ជា និច អាស្រ័យ នឹង រយៈ ពេល ដូច ដែល យើង ដឹង ហើយ ថា រយៈ ពេល គឺ វា អត់ នៅ ស្ងៀម ទេ រយៈ ពេល គឺ ដើរ ទៅ មុខ ជា និច កាលណា រយៈ ពេល ដើរ ទៅ មុខ ជា និច elongation នៃ រលក គឺ ប្រែ ប្រួល តម្លៃ ជា និច អាស្រ័យ នឹង រយៈ ពេល ចំពោះ amplitude គឺ ស្មើ នឹង elongation អតិ បរមា ដែល យើង ថា វា ជា បម្លាស់ ទី អតិ បរមា របស់ ភាគ ល្អិត តាម teacher នៃ រលក ដែល មាន តម្លៃ t y តម្លៃ ប្រែ ប្រួល តាម ពេល delay amplitude តម្លៃ t អញ្ចឹង យើង ទៅ មើល លើ រូប ទាំង អស់ គ្នា ដែល យើង ចែក graphic រលក ជា 3 ផ្សេង គ្នា ដែល រូប ទី 1 គឺ បម្លាស់ ទី នៃ រលក យើង សិក្សា ត្រង់ ប្រភព គឺ យើង សន្មត ថា ចំណុច ពណ៌ ក្រហម នោះ ជា molecule របស់ ភាគ ល្អិត នៃ រលក ដែល វា កំពុង ផ្លាស់ ទី ដែល ចែក ជា 3 ផ្នែក ផ្សេង ផ្សេង គ្នា ចុះ ដែល នៅ ទី តាំង ទី 1 ខាង ឆ្វេង គេ បង្អស់ នេះ គឺ y ស្មើ 0 ដោយ សារ តែ ភាគ ល្អិត វា នៅ ត្រង់ គល់ នៃ តម្រុយ ឬ ក៏ នៅ លើ a reference line តែ ម្ដង អញ្ចឹង បម្លាស់ ទី វា ស្មើ 0 ដែល light amplitude អត់ ស្មើ 0 ទេ ចំពោះ រលក ទី 2 គឺ y ផ្លាស់ ទី ទៅ a ខាង លើ អញ្ចឹង យើង ដាក់ បូក y មាន ន័យ ថា វា មាន តម្លៃ តែ តម្លៃ វា ធំ ជាង 0 ដោយ សារ អី ដោយ សារ តែ យើង សិក្សា ទិស ដៅ របស់ វា កាលណា និយាយ អំពី បម្លាស់ ទី គឺ យើង និយាយ អំពី ទិស ដៅ ឲ្យ ព្រោះ វា ជា ទំហំ vector អញ្ចឹង សញ្ញា បូក ហ្នឹង គឺ បញ្ជាក់ ពី ទិស ដៅ នៃ រលក នៅ ខាង លើ a 0 ដល់ឡែក ចំពោះ រូប ទី 3 គឺ y យើង ចេញ ដក គឺ ទិស ដៅ វា ចុះ ក្រោម ធៀប នឹង a 0 អញ្ចឹង តម្លៃ វា សំទោស y យើង យក ដក ដែល បង្ហាញ ពី ទិស ដៅ របស់ វា ហើយ amplitude ដូច បាន បង្ហាញ លើ រូប នេះ តែ ម្ដង គឺ ជា បម្លាស់ ទី អតិ បរមា បាទ អញ្ចឹង នេះ សិត តា ជា amplitude ដែល លោក គ្រូ បាន គូស ឲ្យ ហើយ រយៈ ពេល ដែល រលក វា យក បាន គឺ ស្មើ នឹង 1 ជុំ ហ្នឹង គឺ រយៈ ពេល ហ្នឹង គឺ ហៅ ថា 1 ខួប ដែល 1 ខួប យើង វាស់ ពី ទី តាំង លំនឹង ទៅ ទី តាំង លំនឹង បន្ទាប់ បន្តនេះ គឺ មាន ថា 1 ជុំ នៃ រលក 1 ជុំ នៃ រលក អា ហ្នឹង គឺ ជា រយៈ ពេល 1 លំយោល ពេញ មាន ថា រលក វា ធ្វើ បាន 1 លំយោល ពេញ ឬ ក៏ បាន និយាយ អំពី រង្វង់ គឺ 1 ជុំ ដែល រយៈ ពេល ហ្នឹង គឺ ស្មើ នឹង 1 ខួប ដូច គ្នា ដែរ រយៈ ពេល 1 ខួប យើង អាច វាស់ បាន ទី តាំង ច្រើន បើសិន ជា យើង វាស់ ពី កំពូល នៃ រលក ទៅ ដល់ កំពូល នៃ រលក មួយ ទៀត អា ហ្នឹង ក៏ ជា 1 លំយោល ពេញ របស់ រលក ដែរ ដែល រយៈ ពេល 1 លំយោល ពេញ ហ្នឹង ស្មើ នឹង 1 ខួប ដូច គ្នា ដែរ អញ្ចឹង យើង អាច វាស់ បាន ទី តាំង ច្រើន នៃ graphic រលក នេះ សម្រាប់ វាស់ ចំនួន ជុំ ឬ ក៏ យើង វាស់ រយៈ ពេល អី ជា ដើម ចូល មក ដល់ ផាស ដើម តើ ផាស ដើម ជា អ្វី ផាស ដើម គេ ថា វា ជា រង្វាស់ មុំ ដើម នៃ ទី តាំង រលក ដែល ចាប់ ផ្ដើម ដា ធៀប នឹង អដេក ជា ទូ ទៅ ផាស ដើម គេ សិក្សា នៅ ខណៈ t ស្មើ 0 បាទ ពាក្យ ថា ដើម គឺ សិក្សា នៅ ខណៈ t ស្មើ 0 ឧទាហរណ៍ ដូច រូប នេះ នៅ ខាង លើ យើង ធៀប វា នឹង រង្វង់ ឧទាហរណ៍ ថា នៅ ខណៈ t ស្មើ 0 រលក ស្ថិត នៅ ត្រង់ គល់ o អញ្ចឹង មាន ថា ផាស ដើម នៃ រលក បើ យើង ធៀប នឹង រង្វង់ vector វា នេះ គឺ ធៀប នឹង a 0 អញ្ចឹង មុំ វា គឺ ស្មើ 0 ផាស ដើម វា phi ស្មើ 0 មក ដូច បាន បង្ហាញ ក្នុង រូប នេះ គេ ដាក់ ថា រលក ចាប់ ផ្ដើម ដា ចេញ ពី ផាស ដើម ស្មើ 0 ដល់ like រលក មិន ប្រកាស ថា ដា ចេញ ពី ផាស ដើម ស្មើ 0 ជានិច ទេ វា អាច មាន ករណី ផ្សេង គឺ ឧទាហរណ៍ ដូច រូប នេះ molecule នៃ ភាគ ល្អិត របស់ រលក គឺ វា ស្ថិត នៅ ទី តាំង ខ្ពស់ បំផុត នៃ រលក បើ និយាយ អំពី មុំ គឺ
thiệp nâng ạc đếch vì vọt bàn mùm phai lưu pi ra dòng rưu có smile nâng cao sập đưa kể chẳng phát đàm này là lớp đà chánh nâng mùm cao sập đưa kể à nâng kì hai lưu thạp phát đàm hai phát đàm miên đầm lại thế ạp rai bùa tế chẳng dương chọc khlâm xa rồi bỏ dương đại trăm bánh á đà tìm mùa dương này dương pi xa mây ca là lớp trọng bà phúc cư y gạch smile nâng ạc xin ôm mì gà tê bộ phí và tôi mà dương sắc xa ông pi lẽ cả nạ rồi có tầm hôm đấy nó không xa mấy ca nó thì mùi mùi đại dương thì ông pi lòng cả sống ông thì tốt phát đá ông chị đảm ở lấy những châu đo lùm hạt bỏ tệ bát đài nó không nít kênh dây thà kì miễn xa mấy ca y gạch mà nó buôn xín phải tế bộ phai lửa pi xăng tìm mệt châu tiên rộp ông thì tốt bộ xa sống phát đá ông nâng kẹt nền ní ở lòng cả sống nơi rửa lớp nơi khả nạ tế xa mà xôn chọc bám vị này tì lùm hạt ní khi bạn prap xa mấy ca tu tư rồi bỏ rửa lớp mà trăng rửa phúc đòi áo đòi xa mấy ca nơi lợi khoảng ní hãy kì xu rộp bộ xa sống ông thì tốt phát đàm hãy kẹt nền ní rốt ở lòng cả sống nơi khả nạ tế xa mà xôn chọc bám vị này tì tiệt mình nơi thay ở lòng cả sống vì đâu ta dạp bề bởi xân chì kì áo dạp bếp xe nhìn kẹt bí xôn chọc bám vị này tí y gà rách có đâu ta nâng đài chẳng tâm ưu cả lọc sài tầng ọc nế đà dương đạc xâm nùa mó cư tiền rợp ổng bị tốt bộ khả sống phát đám nâng kẹt ní ế lông khả sống nê rợp còn nâng kì pra phí xa tiền rợp ổng bị tốt bộ khả sống mình nên thay dương mình chăm bạch kẹt ní tế dương còn tự tiền vi chân bí xa mấy ca đặc kì áo màu chẳng dương trâu sẵn xa mấy ca đặc kì áo đà dương miến y gạch xa mà nâng buôn xín phai tế bộ phai lửa pí xong tìm mệt bà tốt bí sẵn xa mấy ca nâng dương sẽ xe riêng từ tới nơi xe mấy cả nó đại y gạch mình riêng xe mà nâng á xin ô mì gà tế bộc phì dương dương tâm xe mấy cả nâng tới dương ai tiên rộng ông thì tốt bộ xe sống rưu cầu phát đạo bàn ấy đại dương tiên bàn ông thì tốt nì đầm lại đây là một khẳng xin ní cứ chì ông thì tốt hầy chẳng dương bàn á tối xe mà nâng bốn khnát nâng khẳng trong nơi xe mấy cả cứ chìa khnát rộng bò ông thì tốt rưu cầu khnát rộng bò ở lòng khá sông tay mà đò chẳng dương tiên bàn ông thì tốt xe mà nâng bốn cm bố xa chồng dương tâm xa mấy cá phai tê chẳng bố xa chồng viên nơi mục rồi dạp bê tê dẫn về tên omega xa mà nâng phai khả nạc biết cách chia ra nhóm khả nông mùi viên nhị tì đời lại phát đá dương tiên trên bì xa mấy cá được hình đá cái dương tâm tới phai lưu bí cái tên phi này anh chẳng mình thả phai lưu bí cái chìa phát đám rồi lỡ nâng đá trên bì mông đám ca sập được rễ chẳng dương tiên bàn phát đám xa mà nâng phai lưu bí ra đi dòng khả nạc rồi bỏ mông nó không mê riêng được lớp cứ kết chia ra để giống dương ở kết chia đưa cái rễ tế dương kết chia đưa cái rễ nó không tài cạn này xa mẹp cao xong vịt tờ chạy đàm dương nó sạc xa với nơi slide bật tốt nơi không vịt ổ bật tốt dương dương thư vực bàn bây xin nụ hãy cứ ổng thị tốt bố xa sống nâng phát đàm ở lấy những chỗ đó ca kẹt này lòng cái sống nơi khả nạp tê mà đòn lòng cái sống này là lớp chân dương sạc xe xa mấy ca làng nguyên đá cứ y gạch mà nâng buôn xín phai tế bột hài lửa pí ra đi dọn đòi tê sau trực pram vị nhìn tí chân dương dọc là dạp bí nó tư chùm nút chô không xa mấy ca này là lọc tròn nà mình dạp bí tế khi chùm nút chô tròn nâng chân dương ban y gạch xa mà nâng buôn xín cà ta ở phái côn nâng sau trực pram để sau trực pram nó cứ dạp bí hơi bột nâng phái lửa pí chân dương ban y gạch xa mà nâng buôn xín phái hạt ấy ban y gạch xa mà buôn xín phái đại sao tại pi còn được xong chỉ pram tới vì sao pi lửa pi bột pi lửa pi vì sao pi trời ơi hỏi sin pi đầm lại đầm bằng viết cứ sao sồn mình đặt sin mà rồi bảy sắp được cái đấy cứ sao sồn vì tùy vì sin xấu đó nè bạn chẳng dương chừng nuôi tôi không sao mấy cá dương ban y cái đấy sao mà được bốn con được sồn chẳng ai lòng có chồng dương cứ sao sồn nơi khả năng tế sao sồn chỉ pram vị này tì bạn chẳng biết ôn ôn thôi làm hạt tới bờ sân chia ca cái này dương trầm trời hơi bàn tay y gạch trên sốn mình men mình thả khóc thế trời mình thả người trăng dạ bê sốn chỉ phản vị tí bùm lạc tí bỏ phía lợt dưới vì phát tí mà đó tí tăng lùm nâng rồi có một đó referent line mình chẳng y gạch mà sốn hơi chẳng những đạt định ní mất đây xa tay lùm hạt dưỡng cứ chọc tại trầm bình hơi chẳng những đạt định ní ông bị tốt mà 4 cm ôm ghé mà nâng phai ra dọn không mình vị tí phí phát đám mà nâng phai lưu pi ra đi dọn y gạch nơi khả nạ tê xa mà xôn trịnh pram vị nhị tí cứ xa mà xôn nhưng cho buộc lâm xa mê riêng nâng ca ảnh vọt lâm hạt bà tiệp bạc nâng nông video mình ý cứ chọc tại trăm bình ảnh dương cho đó ca sạc hẹp lâm xa đại dương bản sạc xa chỉ mùi lực rú làng vinh tặng ọc nì
ដែលទី1យើងនិយាយអំពីសមីការបំលាស់ទីភីអិតនៃរលកតាមទីឈើគឺ có miền khả năng chiếm mét, bị pru vía có ai chiếm bầm lá tí ở tệ bảo mẹ đây. Ôm ý kìa, bố sạch sống, miền khả năng chiếm ra đi dõng khổ nông mùi vị tí. Để lại phí, phát đá, miền khả năng chiếm ra đi dõng. Hồi ôm ý kìa tệ bọc phí, cứ chiếm cần sáu mùm phát rư có phát nơi khả năng tệ. Có miền khả năng chiếm ra đi dõng đấy. Xâm rạp khả lâm xa, mê riêng tiền mũ nơi khổ nông video ní. Cứ chọc tại trăm bần này ánh. អរគុណសម្រាប់ការចូលរួមទស្សនានិងសិក្សាមេរៀនរលកនៅក្នុងវីដេអូនេះជាមួយលោកគ្រូជួបគ្នាជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីៗនិងវីដេអូភាគបន្តនៃមេរៀននេះបន្តបន្តទៀតជម្រាបលា